Siap, siap, Mangku Dewan ni. Ah, kaki, kaki, kaki. Yo, awak kalau bos awak ado duo urang ko nak, awak tangan ni. Wah, amak ado nan geretak ko sia sabananyo kini ko. Oi, Meta. Wah, baa ang ko? Ang bajanji den tadi jam bara? Jam 3 ko, jam 5 den ko. Ah, den jan macam-macam an. Tahu ang sia den? Anggota den banyak den ko. Den sikat ang ko. Tenanglah. Pacar we ko. 2 jam, masa aden preman aden lo ang karajoan. Kurang aja ang mah tu. Ndak baraja iduik empat. Beko, eh. Lupo ang makan beko. Dak tamakan nasi dang, dak bubua makan ang ko. Dak takah ko caro ang. Aden lo pegang. Waang bajanji den mah. Eh, pompu. Ko iyo dak dorang dah. Kopi den suruah bawa dang tadi ndak lo tibo ang mantan dah. Ang ndak lo tibo hari dah. Acar ko. Eh. Elah, capek ang kamari. Nak salasai nah. Ah, lagi bajaga mah. Ah, ya, kacau. Aden kalau takah ko baurusan, masa 2 jam manunggu, aden jadi ketua preman siko. Aden lo dipaulah yang manunggu besok anak buah awak, bawahan awak, kak karak. Masa awak ketua, awak manunggu? La ilaha illallah, baa lah caro ko. Paniang pulo den ko mah. Kalau takah ko caro, ayo. Boleh. Bagus tu tampek manih, wah. Bana kusuik dang pulo. Wah. Ayo. Dia tahu ang dak? Ha. Ang tahu sia den kan? Bana tahu, bos awak mah. Tahu ang kan, yang macam wilayah ko sia? Manih? Ah? Tu? Paja tu dak tahu eh tu. Masa dak tahu eh? Ha, padang ko. Yo, ah, bayang aja tinggalnyo liak. Tahu ah, tato tu. La ilaha illallah. Nak kini masalah manih hari ni, Pak. Masalah banyak dah kini ko mah. Dari jam 3 sampai jam 5 manunggu, ndak masalah dang tu. Sia nan gaduah manih? Awak kalau ado urang gaduah manih ko, ndak tahan awak dah. Sia, sia nan gaduah manih? Ah, kaki, kaki, kaki. Yo, awak kalau bos awak ado urang ko ndak tahan. Awak tangan ni. Wah, amak ado nan geretak ko sia sabananyo kini ko. Urang nan gaduah manih tu nah, sia, sia awak kalau bos awak ko. Oh, tahu deh, awak preman ko dah ko. Tasingguang lo den gaya ko mah. Aden lo ngeretak. Paja tu mah, oh, paja tu. Sabana dang ko. Sabana. Oh. Men, percaya ni, ya, tunggu ni, tak lu. Astagfirullah. Sia-sia mano-mano, ajo kayu, wak langkang, wak. Wah, awak kalau malapian kasam ka den bantuak ko. Indak, awak kalau masa den lo ngeretak. Kalau bos awak diancam urang ko, anak muah lah. Awak sia nan langkang ni, mah, ajo jo kayu, wak langkang. Sia mah, mah urang, mah urang. Wak angko yo ndak pasti nah setek alah je dah. Wak den ajang sakali lempar. Duduak ah. Duduak. Eh, tahu dia. Sia nan ka urusan tadi tu? Pokok sia manggaduah bos wak, urusan wak. Oh, kato? Yo. Sabana, lu talok dia. Oh, ragu manih jo wak. Iko preman manih ko. Kan anak buah preman nak. Iyo. Masa takuik? Eh. Ado nyangkut tarik ko yang padiah nanya. Ah, jo kecang kini bisa, tapi ndak bisa roh. Kalau nampak dia angkau bocor dulu mah. Yakin den tu? Indak itu masalah dah, Wan. Awak kalau manih di parah ni, ko ndak bisa. Wah, jan malantak-lantak anu. Tu cayia lo beko tu. Yo, nak, kalau ngode ko ndak bisa, ko lah samu minum. Duduak, ang, duduak, duduak. Duduak. Ah, bisa den tuah ndak? Ya, ya. Ha. Ko masalah den. Ndak masalah ang doh. Iyo, masalah manih tu masalah awak. Ha. Manih masalah bos awak. Ah, kini dak usah manih cameh-cameh. Bia awak turun tangan. Paja ko bia salasai, paralu balangkang tu kayu. Waden ko, kalau manyalasaian masalah ndak paralu anggota doh. Tapi waang kalau ingin masuak, lai talok diang. Lai ka salasai diang. Talok, baa nak talok pulo. Jaleh wak preman. Oh, salasai dah wak mah. Pokoknyo manih ndak usah turun tangan. Bia awak turun tangan. Awak kalau bos awak di mode-mode kon ko, Eh, yo nak mampakarahan awak bantuak iko mah. Pulang main awak ko. Tanang, Yuang. Iko masalah den. Ndak masalah ang doh. Ndak bisa doh, Mani. Ndak bisa tanang-tanang doh. Wang kaki ang tu kurang setek. Ndak sopan setek alah je, Wang. Yo nak mode tu doh. Iko ndak bisa mode ko doh. Kalau masalah Mani tu masalah awak. Sia nak tahu Mani uban siko. Ko daerah wilayah ko Mani uban penguasa mah. Awak nak buah, eh. Awak paparkara ni bos awak ko lah main awak ko. Ang bisa duduak nak. Duduak ang. Duduak. Duduak. Duduak lo liak. Duduak. Awak ndak bisa duduak ko lo ndak tanang ati awak lagi. Yang. Eh, tahu ang ndak? Iko masalah. Ko masalah pribadi diang. Ndak masalah geng doh. Iko den salasaian. Wang jan sasato lo. Ko basobok diang ndak talok ge diang doh. Tu den kecekan ka. Wang jan, ah, iyolah. Balun ndak talok, preman gadang nah tu kalah lo deh. Weh, di bawah den bana, wang tigo kali di bawah, eh. Tu ang ka madok lo ang kai. Beko aden lo muruih ang beko. Masuak rumah sakik lo ang beko. Banyak nah karajo den tu. Iko lo salasai lo ang lo den uruih rumah sakik. Bateh-ateh ya karajo ang ampek tu mah. Maraboh ko buliah diang. Tapi ado wakatu, eh. Ndak iko lo ang, no, kalau lah den suruah maju, maju. Tapi kalau ndak den suruah maju, ang duduak je. Tahu ang? Tagah tu lo, oh, ndak bisa lo. Alah, sabana tu. Awak, ayo. Ndak mode tu doh. Paja ko walaupun di bawah Mani bana, awak jauah nan di bawah, awak buktian lu. Mano bagak awak je. Awak kalau bos awak, tapi Mani bos awak, awak kalau bos awak di apoan urang ko tu ndak apo doh. Buliah Mani caliak lo, sia nan paliang bagak sabana, inyo atau awak? Ah, buliah naiak pangkek lo awak. Lo ti Mani tu. Tangan ang, tangan ang. Kambang lakek je tangan ang. Mani panek-panek nah. Indak kini ko ado nan uruik doh. Iyo, awak de, kalau di apoan urang ndak lanteh ngan awak dah. Kaki ang yuang. Salah taruih je nyo. Tu bilo lo ka dipangkek di bawah taruih je awaknyo. Oh, naiak pangkek ang. Ah, tunggu ah. Tunggu paja tu datang kamari. Awak tunggu ah. Aden tu lo mah, aden ingin tahu lo sia waang kini ko mah. Waang yuang. Awak kalau ka naiak kelas diang, diuji diang dulu. Waang kalau ka jadi anggota, den bisa den picayo, di bawah den bana, den uji waang dulu. Ado tes, eh. Awak tes-tes ko ndak takuik awak lah. Waang tu turunan saketek. Jan aden lo, eh. Kalau aden lah takah ko, waang jan takah ko lo, turun, turun, turun. Awak preman mah. Waang di muko den. Pareman ka urang, ndak ka den lo paremanan doh. Kurang aja waang ampek den mah. Tu turun ndak? Turun. Salah jadi tadi ni. Waang ka den tes ndak? Turun. Waang ka naiak pangkek ndak? Turun. Ha. Tu? Lai tahu ang. Satu tambah satu, bara diang? Oh, itu murah tu nyo tu. Murah. Mano pulo? Awak dulu sekolah mah. Bara? 11. Hebat ang. Hebat kan, lulus kan? Awak je. Tetap ang nomor tigo. Lagi ya, jauh. Satu tambah satu, 11 aja. Batuka aja deh. Itu mako waang dah bisa naiak pangkek waang dah. Ah, ya, kacau. Cayia. Anggota kini kalau nan takah ko, ah. Waang tes fisik ang lai bisa ko? Wah, bisa nyo awak, tapi awak preman. Kuaik awak ko mah. Apo ni suah? Mau mangkek-mangkek apo? Push up, Bang. Push up? Ya. Ah, kecil push up ko nyo. Bangga, bangga. Push up ang, bara talok diang? Oh, banyak. Caliak di mano deh? Ah, gampang je ko. Turunan, turunan. Turunan ko? Tapi push up. Dah buliah. Wah, den suruah push up, ndak manaiak itu doh. Turun. Ade, ade, ade. Di muko den jan takah-takah tu lo, ang. Mentang-mentang bos mah ya. Bara, bara, bara push up ko? Bara talok diang? Kecil. Satu, dua, tiga. Yai, cayia, cayia, cayia. La ilaha. Patuiklah waang ndak lulus jadi hansip nyo. Anggota yo, ya la ilaha illallah. Nama nan push up, nama nan squat jump je ndak jaleh diang doh. Ai, ko den turunan grip ang kampak ko. Den turunan waang calai. Nomor 5 ang lai ni. utang nomor 3, kini nomor 5. Takah ko, den suruah push up nan lain-lain je nan karajoan. Kan batua tu. La ilaha illallah. Malu den. Ya, la ilaha illallah. Anggota takah ko lo, ah. Nan ciek lai lah takah ko lo. La ilaha illallah. Alah caro we lah. Mati je lah kau dah. Mati den. Tu banyak. Pareman ko diang jaleh. Lai tau ang? Mangarati jo garik. Jo garak. Awak suruah push up, ah, sikok jam ang buek. La ilaha illallah. Den suruah tiarap tagak ang ko mah. Mati nah nyo, tembak Belando. Wah, ya la ilaha illallah. Pit, pit. Ayo. Den 10 anggota den tingga tigo ko jaleh. Kalau takah ko mode ko. Jangan ditembak, jangan ditembak. Kalau zaman parang den ko mah. Kalau takah ko ang den suruah ka balai. Ah, pai ka Piaman. Dak ka balabo den dang ko doh. Kan batua tadi tu. Batua barang badang. Den suruah awak sakojap. Ayuh, baa ang tadi tu. Ayuh. Ilang preman den dang beko ko ha. Ai. Tu kini baco deh ko. Hah? Jadi ni bangkek mana? Dek pangkek jo nan pikian mulai salamaik duit ni ndak takana dang tu. Ndak takana tu lah. Kini wak salasai masalah tadi lo. Masalah tadi nama jo, wak ang jo bamasalah kini, masalah den lo nan kan salasai. Mati dah wak ang ko. Tu, nah, dia udah bangkek awaknyo kalau salasai masalah tu. Basapuluah anggota den tingga duo ko nyo lai. Kalau nan takah ko mode ko. La ilaha illallah. Bak ko takah ko bana dapek den anggota ko, ya Allah. Baleh kopit. Andeh. Ayuh. Kan awak ka jadi preman mah. Preman ko bagak parlunyo, ndak parlu ko yang takah tadi tu, ah. Kana tu. Iyo ditinju urang ka muko. Tuang sungai muko ang. Ka batuka-tuka je namo tu, ang mailak neh. Tu, biko lah dipakaja ilmu mailak tu. Hei, bangkak wang ka mangaja. La ilaha illallah, waang baa, waang ko. Awak preman tapi urang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Ko, Mak, ko pasan Mamak tadi kan? Kopi samo kok. Ha, ko lah sampai ya. Tadi macet di jalan, Mak. Ih, itu. Oh, ya, ya. Ko, Mak, di ma ko, Mak? Iko mano-mano tunggu tu. Iyo, lai tau ang ko? Iko mano tunggu tu? Oh, waang kiro eh. Adet. Eh, maju tangan eh. Kanakan den tu mah den di muko den kang. Di muko den kang tangan kanakan den. Ah, iyo salasai waang den konyo. Dak tantu riang doh. Iko. Kalau anak-anak den, kamanakan den, itu samo jo bos ang je nyo tu. Iko lo kang tangan di muko den lo lai. Den salasaian waang beko ko. Waang. Ah, iyolah. Ko mamak awak ko. Iyo. Tu, Ji, ko bani pegang tadi? Aden tu mako den kecekan, aden urusan den janang sato-sato lo. Iko kamanakan den lo nang tangan, tangan, tangan muko den. Den salasaian lo waang beko ko. Tu? Iyo, itu mako den kecekan, Kang. Ang kan niak pangkek, kan niak pangkek jo kecekan. Pecak je lemak, pecak je nyo lemak. Wah, sato lo. Urusan den tu urusan den. Waang, keturunan. Dari nomor 3 jadi nomor 5 lai. Ndak muah lah. Eh, ini ndak model tu lah, Bang. Model tu lah, Bang, ni. Ah, ndak tahu awak tadi, awak sangko jo urang lain tadi. Awak kalau bos masalah tu ndak apo lah. Muah dah, Mak. Muah dah, Mak. Tu kan, Mak. Muah dah, Mak. Kau awak kena, iko kalau awak iya dah, kalau aku dah. Tu? Kau tinggal nak den so balianyo tu mako agak lambek deh tadi, kau tu agak berang tu den kai. Kau tahu, ndak pakai piang tadi, kau ado kecekan tu, ah. Ah, butang sinan lu, cek den. Kau ang berang lo. Ah, bayia lah. Bayia, bayia lah tu. Kau yang anggota den. Kau naik pangkek jangan naik. Bayia, bayia, bayia. Ah, anggota den dak? Ah, bayia. Ado bos ang kan? Ah, bayia, bayia, bayia. Ai, cai tu kan. Ah, lah bayia. Eh, alah. Itu bos ang lo, ang cium tangan eh.